Bonzour guys, nou lamer. Lamer Albion. Albion Beach. Anfet, ki mo ti pou koze zordi, se boukou de fwa, zot kone nou bizin faver imin e nou bizin faver Bondie. Me boukou de fwa, ena bann dimoun, zot pena faver imin. Dakor? E dimoun dir, "We, to bizin gard enn bon relasion ek enn dimoun, to bizin, to pou konn gagn so servis, to bizin isi, to bizin laba." Wi, faver imin inportan, pa dir zot non. Me le premie zafer, se faver Bondie. Ena boukou dimoun, zot ena boukou, zot ena faver imin, me zot pena faver Bondie. Boukou dimoun, zot ena toulede. Mwa, par exanp, mwa, mo enn kikenn ki ena boukou faver Bondie, me imin, mo pa gagn boukou faver avek zot. Alor, boukou dimoun dir, "Wi, to bizin konn res ek sa bann dimoun la, to bizin viv bien," me kan dimoun la mem pa bon, to pa pou kapav res bien ek enn dimoun ki pa konn donn twa respe, ek enn dimoun ki pa konn to valer. Alor, eski to bizin sipliy sa dimoun la? Non. To pa bizin sipliy dimoun la. Parski kan to ena faver Bondie avek twa, Bondie pou tous the right person pou koz avek twa, pou vinn dan to faver dan enn sertenn letan. Zot kone, Bondie li gran. E efektivman, seki mo ti pe rakonte, zot trouv li vreman seki inn arive. Bondie an kontrol e nou met tou dan lame Bondie, Bondie pou fer so travay. Alor, fode pa zot sipliy dimoun pou fer kiksoz. Bondie, si koumadir to pena faver dimoun, di moman to ena faver Bondie, samem ki inportan. Bondie pou amenn twa the right person at the right time. Kan inn ariv ler, Bondie pou amenn dimoun la. Bondie pou amenn dimoun la dan to lavi e Bondie pou fer dimoun la ed twa. Alor, to bizin met Bondie an premie. Faver imin li tre inportan, me si to pena faver imin, it's okay. Bondie so faver ase pou twa. E Bondie pou fight zot Goliath. Zot pou gagn laviktwar dan nom Zezi.